kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Masukatan met gaya man ti Presidente Klan tayo, Josie, kaanakan. When Auntie Helen, saan ka nung aminan amasangon ni Uncle Wilbert? Nang runa pa'y ita nga adamot ten rikrik naan na. Asino nga iti maisukat kang kuana? Day tati saan tayo nga amo, ante? Ay nawaw, siya kun interesado ak launay. Kaya't kumot ama padasan ti agbalin a presidente kaanakan. Saan asyak ti agdesisyon no asino ti maisukat kin ni Uncle, ante? Kasano nga road? By appointment wenno agbotos tayo pay. Depende no adapay daduma akayat na ti agpresidente. Syaklat tangaminin Urayan tayo no anya ti maibaga ti daduma, ante. Diyo kayat tibak nang kandapintas a presidente? Tapno awan may baga ti daduma a clan members, pagsasaritaan tayo latta ti may papan iti day taabanag iti group chat tayo, ante. Panagkunam ka di, kat bagay ko ti agbalin a presidente, Emilio anak ko. Presidente? Kunam, mama? Wine. Presidente iti? Ay nawaw, di mo nabasa ti adda iti group chat tayo, aya. Kaya't mo tagbalin aklan president, mama. Wen anak ko. Idi pa'y nga arapaap ko ti agbalin a presidente kat. Ibagayo ka dagiti clan members no anya ti maibagada. Ngam bagay ko kadimat laang. Depende No amuyo ti responsibilidad ti may sa aklan president, mabalin na tamay. Ngam no saan nyo akabisado, oray saanan, mama. Ay, saan mabalin ti kasta Kaya't kulaunay ti agbalin aklan president, anak ko. Madam Presidento ti iyawag yu kanyak no kwa. Diyo kaya ti agbalin aklan president ay Uncle Densyo. Darigat mo't lang ti trabaho ti clan president, kaanakan. Ngam at least, napadas yung uncle. Amuyo tar aramidan nyo. Kaya't kanumot ni Antim Helen ti agbalin a president, isulatan May mayatlat tamot ano da kayo ti agbalin a president, uncle. At least, amuyo tar aramidan nyo. Kanalaka kayo amaasitgan. Amumot siguro ni Antim Helen taramidan na. Awanlat amukin ni Auntie Helen, uncle. Sa bali mo ti paglaingan na day dya a tao. Kanarigat ang maasitgan day dya. Anyan tulaangan nga iti pagbanagan ti klan tayo, no iso ti presidente tayo. O sige, uncle ilista kong tinagan nyo dito Agbutos kami latan no asino kada kayo ti agbalin a clan president. Amang ano pa anak ni Antim Makaamumot na, uncle. Basta, agbutos kami. No asino ti kayat ti kaaduan, iso ti agbalin a president tayo. Apay akalabanan nakpailaang mat kasinsendensyo. Amom akayat ko launay ti agbalin aklan president. Diyak kaya ti apa kasinsin. No di mo kayat ti apa, ibabawim da jay. Kanya. Pagbigyan nakmatan napadas mo matan ti agbalin a presidente ti may sa aklan tayo. No sino ti... Ay, ibabawim da jay kunaknay. Kaya't kulaunay ti agbalin a presidente Di mo man dadaulan ti planaw. Sige. Sigalat tangarudan. Tapno awan maibagbagam kanya. Kasinsin. Imbabawim kanumot lakay. Amangan nga minusan ko matakdiran. Bakit? Ay nawaw, amangan no saan mo amatakderan, wano? Apay ka di, bakit? Wano kinasarita na kati kasinsin mo. Bayaan tayo tayo padas mo't ni Helen. Kat no si kati kayat ti kaaduan. Wana, nga mapaanak mo't ti kasinsin ko. Ay, anya mo't tanti kasta.
Pagbigyan tayo latan bakit? Para makita no kabailan namot lang. Kasanungay no saan gayam, kasano ti klanyo no irresponsable, kan sabali ti paglaingan ti presidentyo. Yes! Yes! Siyakmat lang ang tiklan president. Nagbubutos kayon, mama? Saan, anak ko? Kasano nga rod ang napasamak daytay? President by default ata siyak laang mati-interesado. President by default. Basta kasday, nagadulakit di sa lunsod mo si ka Emilio. Unak man no interesado ni Uncle Dencio. Imbabawi naman. Mama, agpudno kayo man? Binutbutang iyo ka din ni Uncle Dencio? Ay nawaw, saan Amok ati kayat ti kadwan nga agbalin a presidente kat ni Uncle Dencio. Di ka man nagsawa ka sa si ka Emilio. Imbis amaragsakan ka, tasyak nga inam ti presidente. Saan? Takastamot ti ibagbagam. Siguraduan nyo laang nga amuyo tar aramidan nyo, mama. Saan mo't ngamin analaka ti trabaho ti agbalin a presidente? Siyak pa'y ti kunam. Nalakalaang dagita kanyak, Emilio, anak ko. Nadamag yung kaditi na pasamak kan Tata Orling, Uncle Dencio. Anyot napasamak? Awan pa nadamag ko Na-aksidente ka nung. Kaano? Idila ang rabi, Uncle. Numabalin, agpatulong tayo kumakadagiti clan members, tapno at dagastusan da. Ni Antim a Helen ti kasaritam, ta iso ti president tayo. Diyak kayat ti makisarita kan kuana, Uncle. Da kayo latan ti mangibaga kan kuana. Para mo't day ta iti karyon nyo nan tayo Amok ti ugali ni Auntie Helen, Uncle. May mayat no da kayo ti mangibaga, tabarang denggan na. O sige, mapana kita enda. Tapag saritaan mi ti may papaniti day ta abanag. Un, Uncle, aramiden tayo kumatikas iti aramiden tayo, idin Uncle Wilbert pa iti clan president tayo. Na-aksidente da kanong harod kasinsin. Madam President, kunamot akasinsin. Si Kaki Dimot. Ay, Madam President kayam ti kayat mo nga yawag mekan ka. Wan atap no sosyal. Aramidon tayo kumatikas itar aramidon tayo. Ide ni kasinsin Wilbert pa iti President. Madam President. Dinakman isuro si Cadencio. Saanan ani Wilbert ti President ita. Napintas man da dyan narugyan na, Madam President. No adda mayat at tumulong, idiritsu dalatan kadakwada. Basta ibagayo iti group chat tayo an aksidente da. Apay nga ikanak iti trabaho ngay. Suggestion lang mit kiti dayjay. Nang runa, kat alis tumat at tumulong iti dagiti na aksidente ita. Apay adagadot ibagbagam. Saan kamot nga officer iti klan tayo kat? Wen, ngam concern member aklang mit Madam President. Di ka man agpakalaing si Cadencio. Urayan nyo no anyat ibagak. Saan akasta nga una ang daki din. Kumusta lakay? Anya tinagsaritaan nyo iti clan president. Jak amo iti dayjay Helen, bakit? Ay nawaw, apay mo't. Isungarod anapan ka ijay tapno makapagsarita kayo. Kuma, ngam di namat kayat amakibiyangak. Ne, apay kanungay. Isu kanong arod ti President ita. Imbagam kuma asigod mo't nga agkulkolekta tayo no adda clan member nga kasapulan. Sa bali mo ti kayat na bakit? Narigat lakit iti ag-suggest iti President tayo ita. Ay, si kantumo nga min lakay. No intuloy mo kumangamin iti. Si kakumati presidente ita. Mabalin mo kumati ag desisyon. Makamumot din ni Helen Kaano ti reunion, mama? Mayo 25, anak ko. Isu ti nagsasaritaan nyo? Saan? Siyak laang tinagdesisyon. Nay, apay ngay. Lunis sapay mo ta 25, mama. Lunes nga agpaiso. Ada parikot? Mayo 29 latta kuman, mama. Sabado dayjay. Naa, anya ko ba ti diferensya na? May met no Sabado, tabarang ado ti makireunion, mama. No Lunis nga men, amangan no ada trabaho ti daduma. Apay aya akontraan nyo amin nga aramidag. Kontraan. Saan ka akong kontraan, mama?
Suggestion laang mo't dayjay. Siya ti presidente. Isu anoan niya ti imbagak. Isu nga raw ti masurot. Anya? Tapno adamat serbina asyak ti presidente ti klan tayo. Anya ti plano lakay. Makiriyunyon tayo kadi, wano? Kaano ti reunion? Mayo 25 kano. Final dayjayan. Isumat tinabasak iti group chat tayo. Lunis samot dayjay bakit? Wen, lunis nga agpaiso. May mayat ko mano Sabado. Ngam narigat mo ti makisarsarita kan Madam President. Wan nga rod Katanya ngay, mapantayo ka di, wano? Mapantayo lang ta bakit? Tapnawan maibagada ka tayo. Kumusta ti venue ti reunion tayo? Diyak mo ante auring. Kunak man no updated ka. Awan mo chat da iti group chat tayo. Uray dagiti officers. Si madot damutan. Kasanumat ngamin. Kaslasaan nga amo ni Antim Helen tar aramiden na. Day tangarod anti. Ipilit na ngagpresidente. Ngam ni, kastoy matin ti mapaspasamak. Ay, una yan ti kasta. Day tansamo lang param magtipaglaingan na. Ti amo na siguro kat relax na ang ti agbalin a president ti klan. Nagpaisuro kuma kan Wilbert. Awan nga rod baby ang naanti. Suggestion to pa'y kat di na kayat adenggan. Iso nga agul-uli magmutan ati daduma. Ay, awanan ano kasta. Anya ngayon ti pagbanagan day taaklan. Magiitam day ta mama. Manmanula ang timay akabagyan tayo. Agtalda ka man si ka, Emilio? Maawagan ka di pa'y a reunion ti kastoy. Dat tayo lang mo. Nasapa pa imbat ngamin. Ay no, kat no alas 9 tagsapan mama. Sigurado apa umaypay lang ti daduma. Da kayong tumod ngamin mama. Ti kayat yu, da kayo ti masursurot. Apay asyak ti pabasulam ngay. Gapot na di umot ammo ti inararamid nyo. Iti na Uncle Wilbert ti presidente. Ado tayo amor-orlong. Itakit awanin. Dayta ti kagurak launay kat. Ti maikumkumpara ak iti sabali. Ay na mama, may salaang ti kayat asawan dayta. Saan kayo pa'y anak kasagana para iti dayta a posisyon? Kabailan nyo kadipay, Auntie Helen? Madam President, punamat Kasla di yu bagay ti agbalin aklan president, Auntie. Apay akas ta ti panagsasaom kanyak si ka, Josie. Takas makita kat di yu amo ti aramiden nyo, Auntie. Nasakit lang tinakambyo. Ngamen, siyak ti President ita. Amoyo ka din no anya ti responsibilidad ti may sa president, Auntie. Amok Api nga rod nga ado dagiti members nga agreklamo. Baybayan niyo tagreklamo da. Imbes nga agkay-kay sa tayo, awanan. Kitain nyo man ti reunion tayo ita. Saan akas idi anakaragragsak ti amin. Panagkuna kat saan kayo pa'y anakasagana, Madam President. Di mo ipilit agbalin a presidente. No saan mo mat akabailan mama? Saan na mabali na masukatanak? Iso nga rod ti kayat ti kaadwan mama. Nanggal din siyo ka no ti maisukat ka na kayo. Kasta nga rudan? Sukatan daklatan kasta? Gaputan nakita da asaan nyo akabailan mama. Kabalak pat Di ako maipilit ti kayat yo. Apay adinak suportaran kat siyak ti inam. Siyak ti nang ipasngay kang ka. Siyak ti nang palamot kang ka. Gaputa kas makita kat marigatan kayo mama. Saan kayo pa'y anak kasagana para iti dayta abanag? Si kakano ti isukat da presidente kanyak. Wan kasinsin. Kinasarita nak nga rod ni kasinsin Gris itay. Imanugot ka mat. Wana. Ta para matitipagsayaatan ti klan tayo kasinsin. Ay nawaw. Ti bagam kide. Kayat mo ti agpasikat. Ni, saan Saan apod no dayta? Ay, agin didi ka pay lang. Wan kasinsin. At dangag pa'y suti kwartam tabak nang kayo. Ngam no para kanya, kat saan aday ti pagbasaran, no asino tagbalin a president iti klan tayo. Ado pa'y tinasken asursurwam kasinsin. Anyat pa nagkunab kanyak? Awan adal na? Ti kayat ko asawain, kat kurang pa'y ti ammom, kan kapadasam no maipapan iti kakastoy abanag. Di mo kumasakitan, timbagak kang kakasinsin. Diwan lang, da kayon tinalaing.
Ada na bate a kwarta iti klantayo. Kat kaya iti members nga utangan. Awan pa kausaran ti kwarta ayala kay. Awan pa'y mutkit de. No kasapulan da ti kwarta, mabalin abuluden da pay. Gamsakbay nga ipabulod jud da ita a kwarta, kasaritam nga umuna dagiti members no anyamat ti may bagada. Ibagak to iti group chat tayo, inton madamdama. Wen, pagsasaritaan nyo, iti kasta kat awan rumso aparikot. No anya ti opinyon da, ay kat ibagadalat da. Awan dakas na no para mat iti pagsayaatan ti amin. Tapno maliklikan mo't laangan ti sana pagkikinaawatan. Aywon gayam, nakitak mat ang nag-live ni Helen iti group chat tayo. Nasakit-lakit ti tinakam na dayday. No kayat na ti agpresidente, aramiden na kumangarod ti may parbeng. Saan aga po ta iso ti adda kwarta na, kat isumatan ti agbalin a presidente. Dayta ti di na maawatan bakit? Barang makaamiris tumat lang dayjay akasinsin ko. Mama, nabasa yo ti chat na Uncle Densyo iti group chat? Pagan anok kumangay. At da maadal yo kan kuha na mama. Pagan anok matabas-basaan ngay. Kan may sa, nag-leave ako iti dahi a group chat. Naa, apay ang nag-leave kayo? Iso nga ron mati kayat ko. Anyan tulaangan ti maibaga dagiti karyunyonan tayo iti kasta nga inaramid yo. Isumat lang at traidor na kita at tao. Aging ka kadi ita? Kat nasakit tinakam yo tan Uncle Densyo ti presidente tayo. Awan bibiyang ko dita. Ay na mama, amon nyo kumapay no anyat responsibilidad ti may sa aklan president. Agsaksakit tinakam yo. Kat adamot punto tinaibagada. No kayat mo tagbali na presidente, adupay ti gundaway mama. Saanan? Ti kayat dalaan kat makaadal kayo. Saan mo't ngamin alala kat agbalin a presidente kat? Ala huston, agsardang kan. No talaga akayat yung tagbalin aklan president. Amuan nyo, dagiti rumbang aramidan nyo. Tanong makita da kabailan nyo. Ang mga noy suda pa ya mismo, ti mangi-appoint ka na kayo. Ay, wow! Kasmay sa a leader iti anyaman nga organisasyon, rumbang nalaang nga ammom ti araramidem. Di mo ipilit ti mangala iti posisyon no saan ka mat ang nakasagana, kandi mo mat kabailan at takderan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.